Roedd wedi dod mewn i seiclo yn eitha hwyr, so pryd o fi'n 15-16. A cyn yna roedd fi'n really mewn i pêl-droed, so big Liverpool fan. So y person fi wastad wedi edrych lan i off y beic oedd Steven Gerrard. Fi dal yn, ond nawr fi mwy mewn i seiclo, dwi'n edrych fel pobl like Vincenzo Nibali, Chris Froome, Geraint Thomas, Luke Rowe, a gyda pobl fel Nibali, mae'n cymryd y ras arno, a mae'n cymryd risg, ond mae wastad yn dod off. A fel pobl ifanc fel fi sydd yn dod lan mewn i seiclo, mae rhaid i chi edrych lan i pobl yna sydd jyst yn cymryd y ras arno, a dros dim byd well i edrych o'r teledu gweld rasio fel yna. Pryd oedd Geraint wedi ennill y criterium du Dauphiné yn Ffrainc, doedd dim syndod ganddo fi really ar ôl ennill Paris-Nice blwyddyn cyn, a does pob blwyddyn mae'n step o lefel. A yn y cwpl o blwyddynau nesaf, fi'n credu bydd yn cael shot ar y to, a hopefully bydd yn tynnu off, achos mae'n gret i pobl yn Cymru, pobl ifanc sy'n seiclo yn Cymru, i gweld role model fel yna yn gwneud mor dda yn y rhasys mwyaf yn y byd.